Da bi si on šestoricu koji bi platili 4.000 kuna po utakmici, pa ko to mora platiti? Niko, a znate kaj sam? Ja sam gledali drugu stvar. Ti isti, kaj sad to delaju, imaju jednu drugu teoriju. Ta teorija vam se zove da su ti stranci jeftinijši od naših. Ma ne. A čuj, ako gledaš to možda tako, ali dugoročno ne mre biti. Dugoročno je to propast. Jebemom Boga, to je propast dugoročno. Svojega nisi pripremili. Ovaj ti otide, kaj si onda nema tko. Ja, begli su valjda tam, gle, od zaj. Kratki majice vidio da tam piva. Ja, Debela kožnija. Ivan. Ja, kreće se on bogati. Ti gola se pala s greško odbor. Nije tam. Ustavi. Daj, kako bi sad po nju? Pa daj to, kak to daješ, loptu jebala, majka. Bravo, daj. To je to, bravo. Sad se vrne napred. Kaj preskačeš koju pičku materiju? Digre prvo da ne sede i dejš. Da, ne, tako. Dobro, ne, spust glavu. Fali mi sedla koji bi vezi primili, krenu s njom prema naprijed. O, desi, momče. A gledi, si rekao da ne. Ti moram. On sada kad moram i režim. Bravo! Kaj? Znam ja kako. Gleda, majke ne mogu. Deta je žežno. Nisam pod polovremenom pil, zato znam da je gužvan. Aha, na tebi i bati. Ne, mati već naručiš kao. Pa zaj ti si dva zemiš onda. Čuješ ti? Reći dobro deda, hvala bum. Ti mogu reći bum. Evo, ovak je bilo točno u Hugaplastu 0:0 i onda smo dobili gola nakon 3 minuta. Evo sad moram čeku služiti prek zime i tako da moram sve snimati. Morate gol nekad. Ima, ovo to je. Ajmo bijeli! No, dali smo. Hvala ti mu i za veterane nekako. Neće on za veterane, ne. On ne mre psihički to zdržati te veteranske spike. A postoje strašan čovjek. I... Je ti sino Brandaka. Koji? Ako Deo! Bravo Deo! Stvarno? Ide lajna. Dobar taj, dobar. Leđa, Pero! Leđa, Pero! Kobe. Ja, mene nekako straje. Ne, mene ništa. Ja mislim da je odbao neki smo Pa i ovi, znaš, malo Pa ja. Ajmo Boris! Znate, nekaj samo dum, preskače. Odigrajte nekaj. Vala ima tako nekaj vrat, ima čiti smo mi stop. A ko trenira? Druga! Bravo Deo! Evo ga šta se 3-4 glota. Kako je? Ne liznja drugi tamo da vraća. Kako je? Kako je kravo, ko da 15 litr mlika, Britna. Ja. Radi ga mu čuje. Pa nije mi Ne bi se digao. Stalo se tu urodi.
Idu bio kod muma Nune. Bolje. Samo kad je ovaj neiskusniji bolje prolazi. Bravo, Boso! Bravo, Dančo, bravo, Dančo! Još, Dančo! Ajde, ne daj. Još, tako je, Dančo, bravo! Ovo je baš pitegečan unutar. Hej! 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 Hedera je pustil. Znaš, malo sam se maknuo da se... A to i Viku snima. Da, ali moram izbrisat, S obzirom kada smo se spominjali, moram par dijelova scepati van. Da samo muziku ubacim. Lepe cane, lepe cane. Zemi zakon, ajde, dobro, zemi zakon, tamo, ajde. Idi Dančo, stisni ga dole. Idi još. Bravo! Bravo, Mio! To je Mio, to je znak s očima, Mio! Ajde, skakači! Sad idem se živjeti. Malo si poteraj. Prebrzo izvađa kornera. Prebrzo ga izvađa. Dobar centar šut je bio. Dobar korner je bio. Ja ni svetka ni tako. Dobra! Sam Dančo, sam. Sam si. Dobra! Odlično. A trebalo se s glavom hititi. S glavom se trebalo hititi. No? Uopće da mu je dignuo. Bravo, Danči, dobri. Došla mu, Danči, došla mu. Došla mu, Danči, idemo. Igramo dalje. Napred vodi. Bravo, idemo 3 na 3. Kam ideš 40 metara? Bože, ajde ko imaš priliku. Gledaj si ima priliku. Dobre, bravo, Danči, sad! Nema ovo to spjega. Ovo ne pija. Sjeđeć, ono, ne buj teško. No. Evo moje bornike, ti budala. Ja mater u pičku svijeća. A šta ga ti ne menjaš isto? Pa šta ga ne menjaš vreme? Koji ne menjaš koji kurac prije? Ti koji isto? Nema me jebati ti isto u kurac. Šta ga ne menjaš koji kurac prije? Jebate, mali ga van tijelo doma. Drugi žuti kartoni neki.
Nema me jebat, evo sad nam. No, a čekal ga je namjerno. Misli da ga bo vrikal, ali? Ma vadi ga van tjera kao, ko da igra nogomet 3 dana jebate, ko da ne Više buti prezadnji. Ja ne znam zašto je trener ne kupi da ne može ga izvojiti van. Ima te vidat sa pravom. Ubiti utakmicu na toliko nadne, toliko premaca. Idi! Nemoj ovo! Pa kaj se Pa čovječe, Bože, šansa za ovo prekida utakmicu, daj. Bože dragi, dečki moji, vi ste zalutali sva trojica u nogomet, majke mi moje. Šta je bilo, reći mi točno isto. Ma nemoj me, gledaj, ono kaj si jučer dopustil te more biti sram dok se pogledaš za glavu. Ja tebe ne razlijem. Pa kak ti? Pa ti rušiš dignitet saveza koji te poslal na utakmicu. Pa kak si možeš dopustiti da ti igrač psuje mater, jebu sve živo i neživo? Ma jesi vraga, a dok je vikal da mu strga noge. Buri Zidara ima 20 kuna na uro, a tu je ipak više. I to ste u pravu. I još nas sve, nas. To ste u pravu, Tako se stjerao je Vekligo. Jebal me sve bilo. Idemo, Bjeli! Ajmo, Bjeli sad! Ne dvojica. Idi nema! To su mi najjače naše. Pukneš van i vikneš naša, to su mi najjače. To je fenomen. Nemo loptu! Gdje nema, bole me! Eto, nek na uranje je plata. Gotovo je na oranje. Zlato je postao, kada se zagrabi, koja mu zvlekao van? Kada su to deci vzeli tamo. Igrice za... Opet naša, Bože dragi, s detetom. Daj Vrka skoči, jem potjebamo. Ide leva noga sad. Brka. Ali mogao bi biti čovjek odluka, znači on je tako je. Da. Onda se vtekne. Ne treba sve znati, jel tako? Malu Deni jebem ti. Bravo, Vinter! Bravo, Luka! Ajde igram, ajde stisni sad Beli, ajde! Luka, odi, Luka! Kako mu je Dejan zasmetao. Pa daj probaj puknuti po golu, pa nisi nije poskupnio. Daj na Marina! Dovoljno maše, mamu mu jebe sad. Bravo! Bravo! Samo se ne zaleti. Bravo, Vitela! Ili u Srbiji, a u Turci. Aj pogledajte gdje je lopta, Nije ju vratio. Pa jebe mu.
Ebra nije kriza je bila unutra. Uzmude. Lopta mora proći dečki cijelim obujmom, to je prvo. Sad još se raspravlja, jebi ga, vreme igre, sad njima je dobro. Pa da, igre nogomet. Sad se vi raspravljate dok gore i gotovo vreme. Ajde, Bijeli, ajde! Neke 8 minuta za pura. Raspravljaj kogod. Koliko se raspravlja? Šta si danas se nema stan? Kako si odigrao, Draž? Kako si odigrao? Kako si odigrao? Ovi kad 8 dana su to nas, da se ti bili sunce jadovi sad, ali mali je. Igraj pale, dobre, igraj samo mali. Ja bi im bogati podeli stoja rul. I samo je jedno skoro 20 minuta. Nije bilo, bogati se ne raspravali, javljamo od ovog, javljamo od ovog, onda su se trebali raskupili, onda su isto zajebavali. Ali su dobili gola, mam su bežali po lopu. Evo ti. Evo ti Boga. Malo spred, neki evo ti Boga. Ti Boga dok igra do Zlane, to je stari grad Majko, to je nemoguće. Ali je to prava utakmica. To je nemoguće. Ti Boga... Ko? Protiv? Da, pa to su. Ti Boga Isusa. To mora sve biti miroljubivo, ali da se... To je čvrsta utakmica gdje nema zle krvi. Dobro, gotovo je, ajmo igramo dalje, to kada grizu, kada hićeš, blinka ih čuti. A iz igrom smo slični. Počelo je smrdeti. Bravo, Maleni! Tako je! Ajmo igraj nogomet. Evo ti Draža! Daj menjaj cvele jeben te. Ti Boga tamo daš će te cvele kaj vrake, babo. Ima full si 21 danas. Ja bih ga pitao koju je točno odigrao, samo to pitanje, evo. Pa da. Igraj Deo, dobro, gotovo, to je prošlo. Idemo Deo, digni tempo. Malo ga upozori, da. Čeka 3 dana. Vrat je preko. Živi 7 dana. Bravo, bravo, bravo. Kako se kada gleda malo ne pometnu, ovo je puknu i ovo je da... Kepi nam je otišao.
Kako se radi malo auto za njih? Kako si sad ti pio? Hajde nekom napad onda, kako napad? Igre bijeli! Imaš 5 iznao, sad to pravi ti. Tako, bravo Brka! Hajde! Stavi igrat Mitak. Stavi igrat Mitak. Bravo Vitez, bravo Vitez! Jesi ga vidio? Ajmo, idemo, daj. Može kucati stalno pre gola. A Jenčeća mu malo štud dok ide. Daj Bosta, brani! Isto se, Bože, ovo nije faul. Imao sam ga full zoomiranoga, dobro. Jedno kaj crtu ne vidim skoro. Još, bravo! Dobra je, very good! Niko, pa vrta skoči koji je. Neko je stao. Pa Kepija imaš, Kizra... Draž! Kepija imaš kraj sebe. Kepija ti je digal gore. Napravit ćemo mu spomenik koga je. Da. Svi oni jedva izlaze van, jedno te vreme ide i na kraju... Sad je gotovo, ej! Sredinu stani tu iza i nekde, date šest. Denis, stani, Denis, date šest. Nemčić i Sedla ide. Au, klinac. Se zabrinul vešte, carinik je bila na milion. Sedla mi je ozlijeđen. Prve Vudri, pa daj, molim te lepo, pa kaj si nastavio? Pa Vudri od prve, Lampadu, od prve je draž Vudri, tu kaj imate. Bolji se ko laf, radnički ja. Šta radi, gdje ti je karton? Šta mu radi, jebem ti laktovima? Smiri se ti, jebem. Nemoj me jebat, deli kartone kaj na Božić, čovječe.
Trebamo žuti. Želimo je loptu da može osvećivati. No. Sad nema kartona, jel da? A tam jebeš na drugoj strani. Kepi se ozlijedio. Moreno. Igra, draž, dobro je gotovo, igra sad, dajde, igramo dalje, idemo zabiti gola, Bjeli! Idi Luka, idi Luka. Vitel igra, gledaj ga, sam je. Svakaj mu ne daš loptu tu. Kamere plaćaju duplo. Ne, molim kurac, ja sam službeni predstavnik kluba. Dobro. Tam ti mu pivu plati, ajde. Tam ti mu pivu plati. Uk mi donesi. Pa nemoj se svojim, igraj! Igraj na terenu. Kaj se brane sad? Igra se čuo izvana, igra nisu koncentrirani, bok te jebe. Igra to koncentracija. Ove na letke ulazice. Ajde, nemaš, za Šilju! Sedma šansa. Ne ide. Ajmo se, dobro je sedma. Dobre, Danč. Bravo, Danije. Došlo mu još, Danč, jedna. Igraj, presi, daj. 1-0 Bravo, Danč. Dobre, gotovo je sad. Igraj, samo i gotovo je sad. Gospod, ko je u pravu? Nogometu, kad sam vam Vičko, kada ti ne podravaš više? Kačec! Mali! ali se broje malo. Ja se niče ne podravaš. Ja, pa ovo je... Ti se ono prije. Ja sam izbio, ti si došli. Dobro, pa on došli, ja da me zove. Kada se nabao, itak mi sam došli. Pa ne moraš ti biti doma i kaj. Sedla i... Ej! Ne jebi! Ja, pa kto? Meni, niti reći. One treba koračiti. To nam dati, ne bi pogledati. Imaš još 4 jajca doma, čuješ? Imaš još 4 jajca doma. Nisi mora praviti mušku djecu Tvoja nisi uzeti. Ne izlazi vratima, enka stvari gleda. Kaj sad ti imaš niti imaš? Bravo, Daš, dobro, Daš! Dobro. Ajmo, Daš, ti si zube, ajmo! Više od toga, od toga smo da... Luka, lupi to po golu, Luka! Srećko, nagradi se, Srećko! Luka, lupi to po golu! Neće oba. Nisi niš došao. Mirno, budi miran, Sreć. Uzmi si koliko treba. Pa dobro, koliko ti je to? Pa to nema šanse da je 9, jebe. Ej, pa daj meri zida! Dečki, oprostite, zakonu je, on ne mora pucati tako dugo dok ne... Luka! Luka!
On ne mora pucati on mora tako dugo dok ti ne ide. O, ti je napravio s rukom, ej! Pa moraš to. Ili viknuti bi, pa mi to pucamo. Ovi veli puca da su ne 3 metra. Pa koji puca 3 metra, odnosno 3 metra? To je 109 metri, ja. Tako, Denis, bravo, Denis! Bravo, Denis! Idi sedla! Pusti se! 3 na 3! Ovo je ima, mi treba bola. Lijepo je pucati, sve se cilju. Bravo, bravo! Evo te, nemamo igrača manje, imamo manje. Ponekad. Ja tako je nama stalno, već cijela polna sezona. Dobro, sedla, igramo dalje, ajmo Realno dalje, i poštano trebalo je biti. Je, ali zato mi volimo nogomet. Jel To je tako? lako vi kad imate predsjednika kojeg zimi donese računa za kosilicu da je počeo. A sneg po igralištu do kolena. A on mora sigurno donese za nos. Dobra! Evo ovaj. Je. Tako je. I ti daš ruvaš, pored stari gospodine. Pa ja sam tu bio, ti si To ne mora. Odi sreć, odi! Idi, po krilu, idi. Koncentrirajte se na igru, jebo vas. Bravo, Sreć, bravo, Sreć! Pomaknite se, ej! Ostani se. Ajde, nemo se bokmo, nemo igrali svim napad! Dobro, draži! Tako, draži, igramo dalje, ajmo igra, samo dalje. Ne, Starešić, pa da, ja sam Starešić. Samo Starešić. Koliko je to minuta? Sekundi. Bravo, Brunsta! Sad je pogrešno, sad smo ostali bez veznih igrača. Sad im je sprazno sredinu. Sedla. Idemo dalje, po krilu. Tako, grizni, bravo, grizni. Nemoj pretjeravati. Nemaš jedno dobro. Da su je bar hitno! To sam spakao odrazu. Da bi se raspao, idri go da bi se raspao. Ajde, visi gol. Odigraj! Njihovi polovici vidite. Evo je! Nije bio dobar iz lopte. A daj suri palo, jebati, mate nisi ni vidio! A šta ti pomoći tamo, evo! Nije ni vidio. A šta ti pomoći, kako vidiš koji kurac do donošenja? Najdaleko, vidite. Ne čuvaš ti vrijeme. Stisni go!
Ja bi ga stisao jebate fair play. Jeba fair play sve. Gledaj kogoš do kraja, gledaj. 10. To nije kraj kavu. Idi sedla. Dobro, nije stigao, Kosta nije on stigao, dobro. Kude? Bavi se direktno. Ajde napred, dečki, kaj je sad? Da, dobro je sed, dajmo igramo dalje, kaj ništa. Ajde, Bijeli! Da, ja prvo da. Igra, pravo sedla. Stižeš sedla? Ajde nutra. Idi, nema. Boli smo, boli ko se gaši maja. Mili mater, oni ponjusao tam van. Koliko prebežali, onda se mi zajela. A njemu samo Čekaj, do uke dobežao samo Posao! 8! Drugi će 5 minuta slava. Ajmo, 8 minuta još, ajde. Ajmo, Bijeli, igramo dalje, Bijeli! Ide Brka! Ja, hop! Bravo, ti. Aj, Ničega se sranje napraviti. Još je da je opera van da bi gol. Boški Bog da neće druga da bi gol. Tam se bi bila proces domina, ruke, goli i goli. Kaj ga muči. Lako, Dero! Bravo, dragi! Ide, Dančo, ide. Sva, Cike, sve, blizu, bravo. Dobro, Ide, Dančo, ide, Dančo. Dobra! Odlično. Odi Vitela! A ima koncepcije na ovo. Bravo, Davis! Kako njima, momci, jedno majte grupu! Bravo, sinu, hvala da se pogleda. Kako je ovo njihov, ovdje, evo, auto, evo, prebijamo zonu, nije jasno. Kako? Nosanja! Kako vas nije sramota uzeti novo? Ne možeš da tako mažeš, kako nije sramota novo? Idemo! Idemo da nešto kolo samo da ne dojde. Idemo da nešto kolo samo da ne dojde. Miran bolje. Bravo. Daj, gulje ga, Dančo! Umire, Jebati pas, mater! Ej! Umire čovjeka!
Pa što je ovo? Nemoj mu mater! Dva Johna u bubregu je ušao! Pa koji vam je kurac više? Jebo ti mater, pa ubile čovjeka tu! Kaj je sad ovo? Bravo, bravo maj, bravo, ej! Svaka čast! Jebo vam pas milu mater! Smrdivu, sudačku, pokvarenu! Jebo vam neukest, ne! Čovjek mu iz dvije noge u bubrege je ušao! Šta da? Šta da pa Kasin, jebi se i ti! Znaš, šta da? Mali odigra loptu, ajmo iz dva Johna u bubrege je ušao! Evo pogledaj, mu nije jezik izgubio, mu nije jezik ga pogledaj. Šta mu treba napraviti? Šta mu treba napraviti? Da sramota bila! Da sramota bila! Jebem ti mater blesavu! Nema ni kartona ni ničega! Prelaz bilo! Znaš! Da vas sram bilo! Ej! Ej! Zovi ko vam ima, jebem u mater, dežurno! A pa nije dobro, šta dobro? Treba ti bok mater, drži na neku stranu! Dva Johna si ušli, glavu minu me mater! Stegni sam, pa ne nada, rastegni malo. Pa kaj rastegni, evo ti? Nemoj ga zagaziti, ti zagazi. Pa kaj mu zagazi, uzmimo sve živo, sram ti može biti! Sva sreća, sestra ti snima! Sram može biti! Sram te bilo! Sva sramota može biti! Jebalo si gečali, prokleti džavoli! Ne s koljenom, Johnovim. Johnima i s koljenom je bil dalje šu, skužiš me? Sram vas bilo! Idemo go! Tako je, to i treba, bravo, sada drži loptu, bravo, vidi. Evo djela izmnim. No, konačno, nekako naplati. Bravo, nema. Dančo! Bravo, nema. Gledajte još jednoga Beli! Bravo, Ajmo Beli! Složili se! Čujeme se, mater! Kako ga? bravo, nema, bravo. Ja uopće nisam gledao Da mora uvijek. ubilo ga je taj zbog, mali se bacilo, bira loptu, ovo je dripo skupa, ja mislim iz njega ne može biti. Ajmo Bijeli! Ajmo Bijeli! Gazi! Znači trebalo igrači, slični ćemo igrati bolje. I dati gol. Bio, vrati bio! Vrati bio! Ne može! Bravo, Dančo! Idemo dalje, igraj, igraj! Nema veze, pa ti ima. Pod nosom ti je to bilo, znaš? Za ovo ću vam se zonak fino. Ma koja prednost, jebote, s dva Johna mu uđe ispod ruke? Pa koja prednost? A kako vas ti je sram, i to vas povuči. I delegat i svi tamo. Pa kako prednost čovječe može to? Van lopta, Riči, van još šaltaj. Ovo je vaše, čestitam čovjeku. Čestitam čovjeku. Čovječe, što vas muči, i ko vam daje opet delegiranje za pasuće. Polako posao! Polako posao! Ali moram vratiti, tako. Pa ovdje bili tam drugi. Da. Ne treba puta toga za to. Tako. Dobro on pustio predmet, ali neko treba kod to nije. A sramo vas bilo. Ovo veli nije niš, ne? Ide posao duga! Onda mora vidjeti na to, pa nema me jevati, malo ga ubi. Prošlo kolo mi malo mi u 90. minuti. S dva Johna skoči, nema kartona, nema ničega.